Croeso i'r newyddion diweddaraf ac adroddiad blynyddol gweledigaeth 2025. Mae dysgu a sgiliau'n un o gongolfeini ein gweledigaeth ac mae'n darparu cyfleoedd addysgol o safon uchel i'n holl ddysgwyr. Mae angen i ni dderbyn heriau bod yn sefydliad mawr mewn ardal wledig, defnyddio technoleg i wella mynediad i bawb. Felly, yn 2018 i 19, beth wnaethon ni? Mae 72% o ysgolion yn perfformio'n dda, ac o fewn categoriau gwyrdd neu felyn y system genedlaethol ar gyfer categoreiddio ysgolion, 61% oedd canlyniad y llynedd. Mynychodd 1065 o blant ddarpariaeth blynyddoedd cynnar, sef cynnydd o 192 ers y llynedd. Mae hyn yn rhagori ar ein target o 1,000. Fe wnaethom ddarparu trydydd wyl gyrfaoedd Powys, a daeth dros 3,000 o ddisgyblion i'r achlysur. Mae'n un o'r gwyliau mwyaf o'r math yn y Deyrnas Unedig. Mae'r ysgolion cyfoes newydd sbon yn cynnwys 5 ysgol newydd wedi'u hadeiladu a'u hagor, 4 o ysgolion newydd yn cael eu codi ar hyn o bryd, a 4 ysgol newydd yn cael eu dylunio. Bu cwmp yn nifer y prentisiaethau eleni o 35 i 16, ond cawsom 13 o ddysgwyr ar brofiad gwaith.